Ko te whakataetae Manu Kōrero te taumata mō ngā pūkōrero rangatahi o te motu. Kāre e kore ka uaua te toanga i roto i taua whakataetae, mēnā rā nō te rohe koe kei reira te tokoiti rawa o ngā kaikōrero reo Māori o te motu. Heoi, e whakapono ana he tuakana teina nō Otepoti, kei a rāua ngā pūkenga reo e pai ai tā rāua whakapātaritari atu i ērā atu māngai rehe rangatahi Māori I te whakataetae Manu Kōrero e tū nei ki Taranaki, nei rā a Hānia Douglas. He hokinga mai ki te kāinga. Ko toku kuia ki te taha o toku māmā i whānau mai i Waitara, i te nuinga hoki o aku whānau e noho ana ki konei, ki tēnei takiwā. Tēnā, eke mai ki taku waka ātea. Nā ngā whakataetae o ngā manu kōrero rāua i tō mai ki te take o Taranaki, engari i tipu mai a Tūmai me Kiringāua Cassidy i Ōtepoti i roto i te kāinga reo Māori, koinā hoki te ao anake e mōhio nei rāua. Ā, i whāngaia te reo ki a māua nā ō māua mātua, nā te, nā, nā tō māua whānautanga mai, māua i ako i te reo, ko te reo tō māua reo tuatahi. Ka kōhitenia ina kōrero huri atu ki te reo parāoa. Ko Tūmai kei te kōrero i te taha pakeke o Pei Te Hurinui, ko Kiringāua kei te wāhanga o Rāwhiti Ihaka. Kua rongo rāua i ētahi whakapae mō te ngoikore o te reo Māori i roto o Te Waipounamu, engari kāore rāua i te whakaae ki ēnā whakapae. E he. Ā, ahakoa ehara pea i te kaha, kei korā tonu, ā, he tangata e kōrero ana i te reo Māori. Me te aha, kua rite ki te tū ki te mura o te ahi. E hīkaka ana ki te, ki te tū ki te atamira, ki te whakatairanga i aku whakaaro. Te mauri tū, te mauri tapu, te mauri tē whiwhia, te mauri tē rawea. Kua tata pau mai ngā kaikōrero pakeke o te whakataetae. Hei āpōpō tū ai a Kiringāua me ōna hoa whakataetae o Te Rāwhiti Ihaka me Tāturi Kara. Hānia Douglas, Te Karere.